Assalamualaikum, jumpa lagi di channel Sidul Bengkel Kreatif. Pada pagi hari ini saya main ke bengkel teman saya dan di sini ada mobil L300 yang nabrak, yang saya mau kerjain dengan kondisi pintunya yang mundur ke belakang akibat benturan dari tiang depan, dan kondisi bumper yang lumayan parah dan panel depan yang mlesek ke dalam. Dan bagaimana cara saya memperbaikinya, saksikan dalam video ini. Sebelum lanjut menonton, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dan mudah-mudahan dengan kerusakan dan kondisi mobil yang seperti ini, 2 hari bisa kelar. Dan selamat menonton.
gini. Arep dolan apa arep kepriwe, Mas? Oh iya iya iya, mulai suci ya. Ya kuwi kamar ngono nek ora digancing, Mas. Ning kantor ning misalnya mlebu. Heeh. Ora nunggu di desa. Aku sih kali ini juga nek LPK cuma iki lagi mampir bengkel. Nek nunggu di lanang. Belok ae. Manjat.